Baruetab Juda. Juda, otwogindetab Jesu Kristo ak kotupchetab Jakobo, asirchini che kikekur, che chomotin eng Kamuktaindet Kwanda, ako ribotin akobo Jesu Kristo, ingotesak rirenet eng okwek ak kalyet ak chamyet. Chamanichu, ye kiakiligei mising asirwok akobo yetunet nekiamdoi, ager ale nyoljino asirwak ateywok ale ogiljigei mising kayanet nekikikochi che tililen konyil agenge kityo. Amu mi biik alak che kichut orit eng ung'ot, ichek che kikichopchi kirwogoni koboch keny. Biik che maiywei Kamuktaindet, che wole mieindab Kamuktaindet nenyo koek maget neya, ak koesioi Laitoriandenyo ne inegei ako Kiptaiyandenyo Jesu Kristo. Amache anyun abwotwok, akot nganda kionai komie tuguchu tugul, ale kingosor Kiptaiyat biik komong eng emetab Misri, eng let kobar ichek che kimaiyan. Ak kiinde malaikaisiek che kimarib baunatenywa, ako kibakakta meng'otet ne kinenywa, kiinde kotebe ratisiosiek chebo koikeny eng mesundeito kot koit kirwoket eng betut neo. Kounoto akot Sodom ak Gomora ak nganasok che kikayem kingokakokochigei sokset kou chuto, koba kosub borwek chema kergei ak chechwak. Ko kikinde koek kabarunetab choto nyalili, konyoru kerkong'ietab maat nebo koikeny. Imurwoni akichek chuto kounoto borwek eng karwatitaosiekwak, ako sosei kiptainatet ak kochubei che tororen. Ako ye kingobarekei Mikael, malaikayat neo ak chesawiliet kotiitos akobo mustab Musa, komakany koipchi inendet kirwoketab chubet, ako kile, "Ingokering Kiptayat." Ako chubei bichu tuguk alak tugul akot chema ingen, ak tuguk che kikuitos ichegei kou bitenywa, kou tiong'ik che matinye ng'omnatet, king'emei eng tuguchuto. Bwo eng ichek, amu kiisub oretab Kain ak kokochigei mastaetab Balaam komach melekto, ak kilusyo eng ngelelnatetab Kora. Bichuto ko rwandosiek che ung'otin eng igorwekwok chebo chamyet ye oamisiei tugul, mestowek che amisie ichegei ama iyweisie. Ichek ko bolik che matinyei beek, che iboti usonaik, ketik che matinye logoek, che kikobek konyil aeng, che kikitut ak tigitik. Mildaetabkei ne korom nebo nyanjet, che igutu kalilanenywa, kecheik che ombenioti, che kikikonorchi tuindab mesundeito nebo koikeny. Kimaoten Enok akine, chito nebo tisap koboch Adam, koamdochi bichu kole, "Ogero, kinyo Kiptayat koboto biikchik che tililen 1,000,000, konyo koyochi kirwoket tugul, ak korwokchi tugul che maiywei Kamuktaindet eng boisionikwak tugul che yaachen che kikoyai komaiywei Kamuktaindet, ak ng'alekwak tugul che uen che kimwa kiptengekinik che maiywei Kamuktaindet akobo inendet." Chuto ko che ing'uing'uindos kiptiyotinik, che isubi magutikwak che yaachen, ako mwoe kutuswekwak ng'alek che koromen chebo menotet, che titii biik sikonyor kelunet. Ako okwek, chamanichu, obwat ng'alek che kikomwa eng tai che kiyoktoi chebo Kiptaiyandenyo Jesu Kristo. Kou ye kimwoiwo kole tun bitu chombilik eng betusiekab let cheisubi magutikwak che yaachen che mobo kayweetab Kamuktaindet. Chuto cheibu kabesiosiek, cheisubi borwek che matinyei kabuset ne tilil. Ako okwek chamanichu, okimitkei eng kayaneng'wong ne tilil mising ak osoe eng kabuset ne tilil. Oribkei eng chamnyetab Kamuktaindet, okeni rirenetabkei nebo Kiptaiyandenyo Jesu Kristo kot koit sobondab koikeny. Orire alak chetinye saget, osoru alak ye ong'usu komong eng maat, ak orire alak eng kaiweisiet ye oweche akot ngoriet ne kakomurwonit eng borto. Ngobunji anyun nguno inendet ne imuchi koribok simobutie, ak kondeak taitab torornatenyi eng boiboiyet neo komotinye tisia. Kobunji Kamuktaindet ne inegei ne Yetindenyo, eng Jesu Kristo Kiptaiyandenyo, torornatet, etunatet, bounatet ak kimnatet, koboch keny, nguno akoi koikeny. Amen.